maganiza bwanji. Tinaona 2020 anthu akupanga ma push up kupita masanja ndikumapanga push up. Ine ndimatha push up, ine ndimathamanga, anthu anathamanga kuchoka ku Ndilande ndikafika ku Njamba kuonesa mphamvu kuti iwowo amayendesa dziko. Atalowa ndikuyamba kulamulira chilichonse chinakwera. Misonkho anatuza kuti idzakhala yotsika koma inakwera. Inflation inachoka pa 8% ndikufika pa 35. Ndiye timanena kuti debate imeneyi wachikulire Nyamata is very useless. Dr. Bingwa Muntharika saneme pasanja ndikupanga push up koma anaonetsa ntchito za manja ake, amachita kunena kuti mulole ntchito za manja anga zindichitire umboni. Professor Peter Muntharika sanaende mitunda italitali kupita kunja, amangokhala ku State House. Anthu amamunena kuti ayi amene angokhala ku State House koma ntchito za manja ake zimachitira umboni. President kuti achoke ku State House kupita ku Chikwawa, President kuchoka ku State House kupita ku Nzuzu, ndalama zimene zimaonongeka pa tsiku 300 million. Lero ndichifanya chake mukuona kuti chilichonse sichikuyenda bwino. Tiye tizinazona palibe chimene chikuyenda m'dziko muno. Tafunsani kuti chimene chikuyenda